Ajongi. Na Levi. Ajongi na Levi. Haki ya Ngai. Kove andũ ma enjoy ya maisha ta asu. Nĩkĩ? Ti ũkomane ĩ, mũzee waku oke achongete. Na ĩ watema yu. Na ĩndĩ ayambĩĩa kũtavya plani sya maisha mwana. Ai. Okay, no nginya wĩthe ũchongete. Ayambĩĩa kũtavya ĩ. Wĩ steam nĩ kenda welesye mavata. Ayambe, ũkwenda o syĩndũ imwe no ko itonyeka mana. Syĩndũ imwe itonyeka mana. Aya, ti wĩthĩe ĩ, mũndũ ũngĩ ũtwaĩtwe ĩ mũlevi. Okay. Mũndũ ũme anyw'ĩte, nĩw'o ũeleasya kĩveti kyake ũndũ ũkyendete. Okay. Inyangany'a ũkamanya ũndũ ngwendete. We inyangany'a, ona nĩwĩsĩ nakameana ata meũmbenda vanza. Saa isu ona vai mũndũ ũmũkwatĩĩe. Lakini yenda onethya mũka. Ũndũ vai. Ena demand vanza. Lakini I mean, family, yani wĩthĩa ena happiness. Na etavya mũka syĩndũ ila ũkwenda kwĩw'a. E mũlevi. Yes. Pyũ, na yũka itakĩa mũka. Waona mũndũ ũme anyw'ĩte atakĩte? Ndyaona mũndũ ũme anyw'ĩte na mũka wake. Ai, kote thaya romantic mũno. Mũndũ ũme anyw'ĩte. Ai, mũndũ ũme waku anyw'ĩte yu. Mwemiu. Anyw'ĩte. Ai, ethaa e romantic sana. Kĩla nĩsio manya nĩ kana ve iveti imwe syendaa mũno kwĩkalany'a na aũme moo me amile. Exactly. Ve iveti ona request ya aũme moo. Na but nĩ makosa. Syĩndũ isu syĩkũete thĩna katika family. Hapana. Sisya ĩ. Syĩkũete mathĩna katika mĩsyĩ. Sisya kĩla kĩtanĩthasya mũsee waku. Kĩla kĩetae ũtanu katika family yaku. Etha mũemeu anyw'ĩte kaawa, ethaa e sawa. Ĩkala ũmũkotheesye kaawa. Right. Etha mũemeu ethĩaa e sawa anyw'ĩte tũsũva twĩlĩ. Ndũkamũvate inyw'e tũsũva twĩlĩ. Etha mũemeu ethaa e sawa. Acho. Jamba. Savali wa Muyangeni kwĩ ngalĩko sya Mombasa, Kitui, Kibwezi. Kwani no twĩthikĩĩsye kwĩ ngalĩko sya Mwangeni. Ngalĩko sya Chore na kũu ngalĩko sya Kitui. Savali ngewa ĩĩ nĩnĩsĩ.